បាទជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំបានមានកម្មវិធីមួយដែលគ្រាន់តែយើងស្ដាប់នៅចម្រៀងក៏យើងទទួលបានលុយដែរហើយលុយហ្នឹងគឺយើងដកតាមរយៈគណនី PayPal បាទអញ្ចឹងបងប្អូនមួយចំនួនធំគឺគាត់បានស្គាល់ហើយគឺកាបូបលុយ PayPal កាបូបលុយ PayPal គឺយើងអាចដកមកចាយនៅស្រុកខ្មែរបានបាទឲ្យតែបងប្អូនមានលុយនៅក្នុងគណនី PayPal ហើយបងប្អូនមកកាត់ PayPal ត្រូវទៅតាមលក្ខខណ្ឌរបស់ PayPal គឺយើងអាចដកយកមកចាយនៅស្រុកខ្មែរបានហើយតាមរយៈ ABA Wing ឬក៏ True Money ឬ eCitizenda បាទឲ្យតែបងប្អូនមកកាត់ PayPal ត្រូវទៅតាមនៅលក្ខខណ្ឌដែលអាចបាញ់លុយបានឬក៏អាចទេលុយបានបាទដាក់លុយបានបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមណែនាំ App មួយដែលគ្រាន់តែយើងស្ដាប់នៅចម្រៀងក៏យើងអាចទទួលបានលុយដែរបាទចំពោះបងប្អូនដែលគាត់ចូលចិត្តស្ដាប់នៅចម្រៀងបងប្អូននេះដឹងស្រាប់ហើយចម្រៀងគឺជាតន្ត្រីដែលតែងតែកំដរយើងនៅពេលដែលយើងអត់សុខឬក៏ពេលណាដែលថាយើងមានអារម្មណ៍ថាតប់ប្រមល់គឺយើងស្ដាប់ចម្រៀងទៅអាចជួយកាត់បន្ថយនៅអារម្មណ៍តានតឹងរបស់យើងបានបាទកម្មវិធីនេះគឺមានឈ្មោះថា Correct បាទអញ្ចឹងបងប្អូនចូលទៅ link នៅក្រោមវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទនៅក្រោម description របស់ខ្ញុំបងខ្ញុំនឹងដាក់ link ទាញយកកម្មវិធី Correct បាទអញ្ចឹងបងវាពេលបងប្អូនចុចចូលក្នុង link មកវាបងប្អូនវានឹងនាំបងប្អូនទៅកាន់នៅទម្រង់បែបនេះបាទទៅកាន់ទម្រង់បែបនេះអញ្ចឹងបងប្អូនចុចលើពាក្យថា get the app បាទអូខេបងប្អូនចុចលើទម្រង់នេះបាទបន្តមកវានឹងនាំបងប្អូនទៅកាន់ Play Store បាទអញ្ចឹងទៅកាន់ Play Store អញ្ចឹងបងប្អូនធ្វើការដំឡើងមកអញ្ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការនៃការដំឡើងដែរបាទអញ្ចឹងបងប្អូនរង់ចាំបន្តិចណាខ្ញុំធ្វើការដំឡើងនៅ App មួយនេះបាទបាទដោយសារតែ Internet រៀងយឺតតិចហើយបងប្អូនអរគ្នាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការផ្អាកបន្តិចសិនដើម្បីការ Download ឲ្យវា Fullបាទអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការ download ចិត្តពេញហើយអញ្ចឹងមុននឹងធ្វើការដល់ណែនាំដល់ធ្វើការនៃការចុះឈ្មោះរកលុយជាមួយ app ហ្នឹងខ្ញុំសូមណែនាំបងប្អូនទៅកាន់ channel YouTube របស់ខ្ញុំបាទបាទអញ្ចឹងបងប្អូនចូលលើប៊ូតុង search មកបន្តមកបងប្អូនវាយពាក្យថា T រត់ថាបាទ channel របស់ខ្ញុំបាទបាទបាទគឺមានទម្រង់បែបនេះគឺ channel របស់ខ្ញុំបាទបន្តមកបងប្អូនចុចលើ profile របស់ខ្ញុំមកបងប្អូននឹងឃើញនៅទម្រង់នៃ channel របស់ខ្ញុំបាទគឺ channel របស់ខ្ញុំគឺមានបង្ហាញពីរបៀបនៃការ download កម្មវិធីកាត់តដាក់ក្នុង YouTube ឬក៏កម្មវិធីរកលុយខ្មែរឬក៏សំឡេងត្រូបាទគឺសំឡេងត្រូយើងធ្វើត្រូបាទអូខេឬក៏កាបូបលុយបាទនេះបងប្អូនអរគ្នានេះគឺជាវីដេអូចំណេះដឹងតពន់នឹងកម្មវិធីផ្សេងផ្សេងនេះគឺវីដេអូរបស់ខ្ញុំទាំងអស់នេះគឺកម្មវិធីរកលុយរបស់ខ្មែរនេះគឺការរកលុយតាមរយៈកម្មវិធីខ្មែរឬក៏កម្មវិធីបរទេសបាទតនេះគឺជាការបង្កើតនៃកាបូបលុយ PayPal បាទតនេះគឺជាការបង្កើតនៃកាបូបលុយ PayPal ដែលយើងអាចដកលុយបានចាយនៅស្រុកខ្មែរបាទបើសិនជាបងប្អូនមិនយល់ត្រង់ណាបងប្អូនមើលនៅវីដេអូរបស់ខ្ញុំបានទៅគឺការបង្កើតនៃកាបូបលុយ PayPal ដែលយើងអាចដកលុយចាយនៅស្រុកខ្មែរបានបាទឥឡូវកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរយើងចូលទៅកាន់កម្មវិធីយើងវិញបាទបាទនេះគឺជាកម្មវិធី Correct បាទអញ្ចឹងបងប្អូនចូលទៅក្នុងកម្មវិធីនេះមកបាទបន្ទាប់ពី install ពេញហើយបងប្អូនចូលទៅក្នុងកម្មវិធីនេះទៅមកបាទបាទអញ្ចឹងបងប្អូនពេលចូលដំបូងគឺវានឹងចេញនៅទម្រង់បែបនេះបាទអញ្ចឹងបងប្អូនធ្វើការរើសចាំបន្តិចបាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចយកចង្អុលដៃរបស់បងប្អូនអោបនេះអោបនេះមកអោបនេះមកបាទអោបអោបនេះមកអោបបាទអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការអោបបាទឬក៏បងប្អូនអាចចុច skip ក៏បានបាទឬក៏បងប្អូនអាចចុច skip ក៏បានដែរបាទសូម screenshot ទុកមួយសិនបាទបាទបន្តមកបងប្អូនចុចលើពាក្យថា get start បាទបាទតនេះគឺជាការ register នៃការ music play music បាទនេះ register play music បាទនេះគឺជាការចុះឈ្មោះជាមួយនឹង email និង password ឬក៏
đi lấy những xôm này nó bóng con cho mua được hẳn đấy bà chẳng dân ai connect cho môi đồng Facebook bà là sản những viên Facebook bà chương sinh là sản những cái này cứ miệng hiệp nghị số chiếc bà nhưng miệng hiệp mình bà ba là nhà nhà chân cứ dân chạy tạm đó cứ việc ok tạm đoàn bà chẳng bóng con chạy lớp biệt thang content bà chẳng dương bàn ở việc bóng con thua cả đồng chám bà nick bóng bầu hoặc nè bà ok nick cứ dương ban cho chú mua rủi ro hai bà nick bóng bầu hoặc nè bà nó bây giờ dương cho chú mua hỏi cứ viên miền nơi tùm rộng bạc nick bà nó bây giờ dương cho chú mua tùm bóng cứ dương tự tù ban nơi xám sắp bình tục bóng bầu hoặc nè bà cứ dương tự tù ban xám sắp bình tục bà tên nick cứ chia ca review này ở em tầng ọt bà chắc nhóm xong thuốc ca này nóm tới khẳng cổng bà cả này cứ đi đâm ơn bà tầng này cứ chia cần lại đặt nơi lãnh phố nằm bờ đấy bóng ôn đã ở nơi lịch tu sạp bóng bóng ôn nâng từ tù ban mà phay bật tụ tầng này bóng ôn đã ngay khai cho nàng cầm nạp bóng bóng ôn nâng từ tù ban pra bật tụ tiệt chắc nhóm xong đặt tới ngay khai bóng nhóm ở đây nhóm xong đặt rêu rêu tới nữa bà thỏa mắt trên lớp biển submit bà verify ok chẳng khi nhóm bán tập tù bán ở xam sắp bình tục ta tập tù bán pram bình tục hóa cứ khi nhóm bán xài sắp bác cứ viết sửu mệnh tên tình ích cứ chụp hết nát bóng bồn ọc nhé bóng bồn nạ chụp hết mà bóng bồn hết bóng rưu hết sầy bà mến bà chúng ta mới chơi là bị submit ok chắc nhập ban pram và tụ tiền hái và chắc chụp ban sai sắp pram và tụ và tên này cứ share location cứ chia ở cứ share ti tăng này dương rồi này và cứ dương share là ti tăng rồi này chắc nhập chơi lên mắt và mình tôi mới chơi là bị thả lỗ và mới thả lỗ tiền bà cái này cứ dùng bàn xe rồi rồi hỏi cứ dùng từ bàn đọc bàn tục tiệt cứ dùng bàn từ bàn hàng sắp bàn tục hai bàn bà tên này ở tạm phạm bờ này cứ nhau mà đã tới này cứ chỉ tùm rung bông con ai ở xoay chỗ vì tùm rung này ở tầng ọt này bàn nè bà chắc nhau xong review tầng này tiệt bà tên này cứ chia ca rồi bàn tục bàn thang vì ở bàn trăm ngay rồi bao giờ nè bông bông đọc này bà chắc bông bông click lực này mà bà chụp được nó mà cứ dân mơ nơi tên bằng này chắc cam bảo viết cứ dân tự bàn đọc pram bằng tục tiền á bông bông đọc này bà chắc bông bông thử cả trang bản tích để xa ta đi bị đã download video chẳng vì bông bông ta download video ná ok chẳng dân con tên mơ nơi tên bằng này chắc cam bảo viết cứ dân tự bàn đọc pram bằng tục tiền ná chẳng nơi bê đọc viết bánh trăm bất tích sẵn bóng ổn ọc nế bà nếu bóng ổn ọc nế vì cứ bị chạy nập tèm để chạy cảm thông mà đá ca rợt lời nên ta bóng ổn online mùi mũi vì tay tầm mê nơ gọi sponsor bóng vì đảm bây tụ bán lỗi đài hay dưỡng có tụ bán không rãi vì phía rơi này sponsor nóng đài bà bà xin chia cảm thi nà rợt lời đài bóng mê sponsor có vì mình kết tha ạch rợt lời bán đài bà chẳng nó bây giờ sponsor nó đã chóp chẳng dương ở trực khoai mà ok chẳng dương khoai bật việc mà chào mà và nếu cứ dương từ tua bàn ở đọc bì bình tục tiết bà nếu cứ tua bàn đọc bì bình tục tiết bà chẳng dương xong trực khoai nếu bông ôn đọc nè bà bông ôn đọc nè mì đấy cứ chung lang bàn tỏ tài học sập bụng bà bình tục hai chẳng bông ôn thưa ca trực bàn to tiết tử bà nếu bông ôn thưa ca bạn tỏ tiết bà và chẳng biết có phong đặt xoay rớt nơi ở bình chắc cam bà nếu bóng bộ nọc nếp bà chẳng nhóm xong bật sẵn bà nếu cứ cho phải cái trách bật nơi bình chắc cam đó bà nếu cứ dương từ tôi bàn nơi đọc ra một tụ tiết hai bóng bộ nọc nếp cứ viên nghi sưu mẹn tên bóng bộ nọc nếp không ca ở rớt bình tụ đi bà
Chúng tôi tên này cứ chiếc tên này đại dương rộng nơi ở trong nôn bình tục đại bình trăm ngày ná bọn con ai cho chạy mở bàn bình tục bình trăm ngày rồi bọn con bà lấy nhóm xôn bằng hàng bọn con vì ở nước lãnh trẻ bay ní bà tên này cứ trẻ trẻ bay ní cứ mình ơn mình đi đâm nhu sách bà chẳng mong ôn là cái này đi đâm đấy mong ôn phải chịu đắng hái cứ cái này đại dương trời đỏ lôi bà đấy cứ chưa chấm nôn lôi bà chấm dương rơ ban ở vùng bón vùng muôn rơi hà sập bẩn túc cứ dương sma đang môi tơ là nó mong ôn nó cũng nhé cứ dương sma ban môi tơ là nó phải phải nó mong ôn nó cũng nhé bà cứ dương ai đỏ tam giác này để phải phải năng ấy cứ viên con vi rơ lôi sru mệnh tên mong ôn nó cũng nhé bà mà cái lãnh history này cứ chia bộ phận này bắt tụ bao dương đại dương ai chạy bờ bán mà lấy những chỗ còn được không nhiều dịch vậy mà nếu cứ chia trong vạn mà thì bộ phận ai được bán hip hop có ít xem miền tràn chẳng nhau xong giờ hip hop mà bận tỏ mấy chuyện start mà tình yêu bia nâng non bộ phận mặc càng là nơi sách tay trong riêng đó bà bóng phố bên chân này trong riêng mùi nát bóng phố chạy sắp tới vì ai lột đô tôi nâng nhóm chạy xong chạy mớt hay nhóm xong bật lệnh rồi nhóm khai chọc bì rai bà nếu bóng phố ai chạy sắp mơ không ai bán ná bóng phố nó nghĩa bà bóng phố ai chạy sắp không ai bán rồi khi mình hiện bạc nợ xâm lấy tế bố ấy khi khai ở chỗ copy rai nè bà ní con này chứ ca bằng hai bóng ổn ai ở xoay vô bằng thêm nơi cảm thi ní tới luôn ai bàn đặt bà ní ơn cứ dương cho mò tùm rung bạc ní bà cứ dương cho mò tùm rung đàm bạc dương bình bà chẳng biết đôi ca review ní cứ đôi chị ở hỏi bà bất sân chia bóng phổ miền trung ngọt răng ná bóng phổ ai không mình được hàng cầm đầu bị tổ bạc chấm bàn tổ bàn bà hay cũng lên chui cho subscribe nơi channel cho mình nhận mỗi phong bóng phổ được nghe đầm bay từ tổ bàn nữ bị tổ thay rock cả chấm bàn upload tới bàn đó bóng phổ một kỳ bà học quân chán xem rap cả tam đàn tu sơn nơi bị tổ chấm chụp nghe nơi bị tổ cõi nè bye bye.